Rapak, lah batampuah labuah nan golong, lah baturuik jalan nan pasa, arak iriang sapanjang jalan, batu talonggok balangkai, lah takelok di laman balai, lah naiak ka balai adaik balai nan tinggi, manamui niniak mamak nan tujuah suku. Kok duduak lah samparan selo, tagak lah saedan tapak. Dibilang maisok lah sapadang baro, mangunyah lah sakariang sampah. Dek ari lah baraso patang, matoari lah baraso pantai, lai nan taragak nan takana di ati, nan tailan di mato. Ka aso alah kaduo balun, lah patuik di ka tangah. Sakian buah pasambahan ambo anta, anta sampai ka nyo. Lah sampai nyo, Tok Marani Aceh? Sampai nyo, Tok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Inyiak Ketua Karapatan Adat Nagari basarto jajaran pangurus, rilah jo maaf ambo nak malalukan buah pasambahan. Niniak mamak nan tujuah suku, nan gadang basa batuah, bapucuak cawang ka langik, baurek pangkuah ka bumi, rilah jo maaf ambo nak malalukan buah pasambahan. Nyiak Wali Nagari, rilah jo maaf ambo nak malalukan buah pasambahan. Angku-angku, niniak mamak palarasan, alim ulama, cadiak pandai, bundo kanduang, sarato dunsanak nan basamo, rilah jo maaf ambo nak malalukan buah pasambahan. Pasambahan kumbali kabake Nyiak Datuak Marani Aceh. Sambah manyambah kito pulangkan kapado Allah, salawaik jo salam, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kito puhunkan kapado Nabi. Sungguah pun ka Inyiak surang tampek ambo mangumbalikan buah pasambahan, nak sarapeknyo lah baliau niniak mamak nan basamo. Indak ka diatok dibilang gala, jo salam sajo dimuliakan. Ka paatok pambilang gala, salam lalu baken rapek, buah pasambahan kumbali kabake Nyiak Aceh. Apo nan ka jadi buah pasambahan di Nyiak Aceh kabake ambo? Pihak di baliau nan datang dari Jorong Koto Marapak, turun tanggo dari pasukuan koto dalam ganggaman Nyiak Datuak Panduko Labiah. Langkok basarato buek arek, langkok sumando manyumando, sarato anak tuo pangkak tuo. Alah batampuah labuah nan golong, lah baturuik jalan nan pasa. Kasiak takaka lah bapijak, batu talonggok lah balongkahi. Arak iriang sapanjang jalan, lah tibo di halaman balai adaik. Lah naiak ka ateh balai adaik, di janji nan baukuran, manamui niniak mamak karapatan sarato alam nan barajo. Dek ari lah barembang patang, matoari nan lah baransua pantai. Supayo siang jan bahabih ari, malam jan bahabih minyak, ado nan taragak takana di ati, tailan di mato, alah ko patuik dikatangahkan, aso alah kaduo balun. Sakian pasambahan nan Inyiak anta, dianta sampai kabake urang. Ka mantu dulu, Nyiak. Sabananyo tu, Tia. Sapanjang buah pasambahan Inyiak nan taranta kabake ambo, nan tabebak ka tangah nan rapek, nan taranta kapado diri ambo. Alah di adaik nan bapakai, nyato cupak nan baisi, tapi samantang pun baitu, supayo barek nak bakisa ka nan ringan, jauah nak bakisa ka nan ampia, ambo paiyokan kato Inyiak nan datang, basaba mananti Nyiak Aceh sakutiko. Samulo kato ka dianta kabake Nyiak Kutia, tantu lamak siriah balega carano, lamak kato balega bunyi, baolah kato jo mupakaik, supayo barek nak bakisa ka nan ringan, jauah nak bakisa ka nan ampia. Ambo ka ambo kato baiyo, Nyiak ka saba. Sakiro-kiro. Nyiak Datuak nan ado. Bisiak samo tarangai, ambo samo kalampau, nan ka buah barinyo, iyo duduak nan baiyo, tagak nan baramuah, Nyiak. Sampai, Nyiak. Banamolah, Nyiak. Apolah manjadi buah punyo Nyiak, kabake ambo kini ko, di magak bisiak nan kadang ambo kalampauan. Buah barinyo duduak ndak baiyo, tagak ndak baramuah, kabake ambo mangko, Nyiak. Sabananyo, Nyiak. Ndak lai, kami lah duduak basamo, di bawah kato baiyo, buah barinyo mananti, Nyiak. Buah pakai sampai nanti, Nyiak. Nyiak, itu lah. Iyo. Oh, di bisiak kadang-kadang, buah kalampauan, buah barinyo. Buah barinyo, alah. Baik. Buah barinyo, pambarian. Nyiak Putiah Baringin. Lai, Nyiak Datuak nan ado. Jadi sabanta cako Nyiak mananti, ambo mambaok kato baiyo kabake niniak jo mamak nan saling ka duduak. Dapek buah jo bari, jadi baliau taranta kabake ambo, ambo maranta kabake Inyiak, alah rancak nan ka dianta. Nyapuik nyo ni. Apo nan taranta kini dulu, satantangan taragak takana, nan tailan di ati, laluanlah kato baliau, ko Nyiak. Sampai Nyiak tu? Sampai Nyiak. Dari cako ambo Nyiak saba ka manadai Nyiak, paiyokan kato kabake baliau niniak mamak saling ka duduak. Iyo. Dapek buah jo bari baliau taranta ka dapan Nyiak, Nyiak manta ka dapan ambo. Iyo. Nan ka antanyo Nyiak ka dapan ambo satantangan taragak takana. Ado nan taragak takana di ati, tailan di mato, laluanlah kato baliau, ka mantu lalu Nyiak. Sabananyo Nyiak. Dek, julak lah, japuik tabao, baa pandiang pasambahan kito Nyiak. Kito baranti Nyiak. Musago tanggo adiknyo. Rancak Nyiak. Nyiak Datuak Maruni Aceh. Dari cako Inyiak mananti manuruik adaik, manawang manuruik undang. Ambo mampaiyokan kato kabake baliau niniak mamak di karapatan. Kini dapek buah jo bari di baliau taranta ka dapan ambo, ambo manta ka dapan Inyiak. Nan ka antanyo di ambo ka dapan Inyiak satantangan kandak silang pandang pangka ateh karajo nan pokok. Kandak babari pintak bapalakuan, laluanlah kato baliau Nyiak. Sampai Nyiak tu pitih dari banamo. Cako ambo manawang manuruik undang, mananti manuruik adaik, Nyiak tu pitih mampaiyokan kato ka niniak mamak saling ka duduak sarato dunsanak nan basamo. Dapek buah jo bari lah taranta ka Nyiak tu pitih. pitih bantang pun. Kok lain nan taragak takana di ati nan tailan, mato lalu lah katulun mantu kawan. Sabananyo, Nyek. Lah nan jujuluk lah lari japuik tabawa, pasambahan kito, Nyek. Kito parantian, Nyek. Nyek Datuak tu masa. Lah, ya, Nyek. Dari cako, Nyek.